Dek? Oh, dari Mamasa. Weh, Toraja Barat. Balusu. Balusu Bangun Lipu. Iya. Balusu Bangun Lipu. Berarti lewat dari sana. Berarti bagian ini kamu lewat. Kan salama' na, Nenek. Iyo, mai pasisimi te. Belanna mambela lalan ola te mai tomatuanta jong mai Mamasa. Ianna mere-mere mo tu boyo'na, langsung bangmo komi talonni kande lako. Parannuan, parannuan. Semangat, oke. Semangat, bosku. Terima kasih. Matumbai, Om? Om Samelang. Iya. Kenapa lagi kandaku? Ya, satu gelas lagi dulu ya. Weh, mantap, Dokter Ayah. Perasa kiri aja. Oke, bosku. Iya, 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 iya. Oke, jadi tutup toko ini, Tamin? Iya, sudah. Tidak dong, buka lah. Oh, buka. Oke, baik. Nah, masih yang pergi mana sama belanja? Oke, baik. Mencari sama-sama. Sudah makan, Mace? Ya, sudah makan. Bela kami. Ya. Yo. Oke. Mi. Tae bang. Mi sesedada, mara mi tiru sama lalan. Tiru sama lalan. Oi. Tae bang, harus sama beca. Mau pulang ke, oke. Bela kami, bosku. Oke. La mitampi makan te. Belanna allo sitammu kulla' sipanga-panga dio ba'bana lembang dio pentutuan lipu sanda kalua'. Oke. Naurungi mane limbong diong te bobong bulana inde luba' wa disali sangka' tarampak ditande penanda bisara. Te mai angga ma'dika matasak ampu lembang makaraeng. Tiumba diong mai pitu ulunna salu karua ba'bana minanga. Inde taruk to riangna, to rije'ne', lolosukan daurena, bongka padang, tiumba padang di Mamasa. Paka-pakanna raka te mito sitarana panta'na kallolo. Lako-lakoan. Sitarana. Ibu guru pa'gantiananna. Manda' siulang rara' lan keluarga besar SMK 3 Toraja Utara. Umpamanda' mumutu ringnge'na katongkonanna lan te barung-barung datu, makalima'na raka bintin sule karara'na allen pa'datu-datunna. Dao te alang di Bandorara, bintin unnisung ma'kambuno sane. Susan, Susan. Susan itu Susan. Iya, sama-sama semua satu rombongan ini. Ajo kakak di anu itu. Salah. SMA iya, Le. SMA negeri SMK, SMK 1 Mamasa. Negeri Mamasa. Iya, iya, Pak. Iya, tanya Toraja Utara. SMK 1 Mamasa. Oke, tanda. Oh, jong anu, Bapak, apa itu, jong Nusantara toh? Oh, iya, iya. Oh, sepuh kampung tuh, Bapak, ya? Dari kecil saya di La kukua pada pati' te sitammu, pada to untaranak kalimbuang bobanna kamanarangan, pada to ullolloan turunan tama'tinna kapaissanan. Inde gayang diarru, inde kandaure mala'bi' tiumba padanga di Mamasa. Ullolloan duka kalimbuang bobanna kamanarangan, ussalanan turunan tama'tinna kapaissanan, manda' siulang rara' bintin sikarende' bulaan, umpellalundunni kamisaranna SMK Negeri 1 Mamasa. Yo, misa' keluarga besar SMK Negeri 3 Toraja Utara, na misa' keluarga besar SMK Negeri 1 Mamasa. Kikua lako batang dikalemi, katongkonammi massola nasang, sundun langngan lolokna, upu' lako pendaunanna, langngan titimang ma'tallo tang poka, endek disarande kairan, ma'umurang tang tiseno. Sumbung pudukna to merrapu tallang, umpuran lengko di lilana to sangkaponan ao'. Inde to sitorun tampo batingna to sipangngo'ton mariona. Kikua dako' ke dako', ke la lanta lako bangun banuanta, ke la lumokkonki' pa'gulinganta lako tadollo ata'ta, situru' pangandoki kumua denno upa' manda' passakkena Puang lako batang dikaleta, bintin unnisung pataranak ra'pak-ra'pak to kumombong. Mala'bi'ta dio tondon to batangta. Ta lumingka tang titodo lentek, tumengka tang tiesso kambutu'. Manda' nataranak passakkena Puang, bintin nalolloan ra'pak-ra'pak to kumombong mala'bi'ta. Salama' lako kita sola nasang. Sundun sangtangkena batingi, sangparayan na mario. Sundun lako te gayangta. Sundun lako te rara'ta. Sundun lako te dao takin mangkamma'ta. Jadi, mau foto di atas. Mau foto katanya di atas dulu. Apa la langngan pa'mangaku kumba inde to la mangka dikomba-kombai umbendanni tongkonan kada. La endek pa'mangori tanda tinaran inde to maimpun naluang kada rapa' untunannangi pani to bisara umbendanni pandung pa'ulelean. To kumua makamban tangku lambi'na, manimpa tangku karatuinna. Aku tali-tali bannu, aku songko' peladaran, mangura-ura dadingku, baritti pagaraganku, bola papentarukanku. Angku rampo pasumbungan puduk, angku tu'tun paumpuran pa'ulelean. Ke makambanni kusala dandan. Ke manimpa'i kulenda pasala uma. Indena' mangaku kumba. Mangori tanda tinaran. La kukua lako batang dikalemi. Kamu tarukna manarang, to riangna pande paliu. To dianna batu silambi', to diosso karangan siratuan. To maluangan batu ba'tengmi. To masindung karangan passiruanmi. Tontong la umpamalolo susuki dio batang dikalemi. Tu batangmi. Makalima'na raka. Ke makambanni ada'na nene' kusala dandan. Ke manimpa'i sangka'na to dolo dipotau bunga' kulenda pesalu. Nene' manganna sangka' lan te tangngana tondok, to dolo lentenan pannikuan lan te lisu una'na pangleon. Ma'iringanna Puang tallu sangbua bannang dao massuanggana to palullungan. La kunai ma'palidan. La kunai mentuara. Naposundunni langngan lolokna. Napaupu'i lako pendaunanna. Nasundun tang beluakan. Naupu' tang pessanisian. Napomanda'i tampo batunta massola nasang. Napobentenni bangke buanginta angga mairi'. Kata pepatah, tidak ada gading yang tidak retak, tidak ada insan yang luput dari kekurangan dan kehilapan. Jika ada cincin yang patah, jangan simpan di dalam laci. Jika ada tingkah dan kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Jika ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Jika ada umur yang panjang, dengan izin Tuhan, insya Allah lain waktu, lain kesempatan kita bersua kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom. Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan, siriaki kamarampasan massola nasang. Salama' lako kita angga mairi'. Iya, kupermasiang sambo duka pa, belanna tae' tu informasi rampo indai tongkonan kada kumua tongkon duka batu rupanna maindung pantarisan makaraengna, to manda' duka siulang rara', untaranak kalimbuang babanna kamanarangan, ussaladan pulanan tama atinna kapaissanan. Senyum. Yang mana paling cantik? Jangan. Keluarga besar SMK Negeri 1 Toraja Utara. Sisita mabura pada, sibuk palumpa-lumpana pa'padanunan. Bokoranna ka'tu sunga', leko'na mamaran mata. Katongkonammi kitimang kurre sumanga', kirande pole paraya. Salama' lako kita sola nasang. Pakai anu, pakai anu. Pakai filter ya deh, hancur ni muka ya. Hancur muka, hancur muka. Senyum. HP iPhone ini boleh. Rara, Rara cantik. Kamali. Rambu, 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 rambu. Rambu Naya. Senyumnya Kamali, bibirnya. Ay, hancur. Satu, dua, tiga. Bibirnya Kamali. Senyum. Serius sekali yang ganteng ini. Oke. Kamali. Belanna sundunmo langngan lolokna, upu'mo lako pendaunanna. Di mana, Kak? Di sana boleh, sana boleh. Denno upa' angku sundun susi panganna nene', angku upu' pun to matua. La kukua tasipassakke mabating, anta masakke mairi' madarinding sola nasang. Tuo-tuo male mati', Passakke torromo inde. Masakkekomi nene' ambe' lan te lepongan tondok. Madarindingkomi torroan indo' lan te ma'lipu ditarik. Masakkekomi to sangrapu tallang, madarindingkomi to sanglimbu kaluku. Masakkekomi to ma'parenta, madarindingkomi pitoe aluk. Masakkekomi mintu' to limbong metua ponno. Madarindingkomi angga to kombong kumarara. Masakkekomi angku masakke. Anakmi disanga Daeng, anna Daeng, Daeng Sugi', bati'ku disanga Rampun, anna Rampun bala tedong. Passakkena to tumampa, ra'pak-ra'pak to kumombong mala'bi'ta. Passalatanna nene', pantaranakna to dolo dipotau bunga', tontong dikadang tua'na, anna lempan lako batang dikaleta massola nasang. Pasiriaki' matua induk, napasisalaranki' banu karurungan. Anta matua induk unterroi kuli'na padang, anta banu karurungan unnisungi lipu sanda kalua'. Paraya sanda lako kita sola nasang bokoranna ka'tuan sunga'. Salama'. Kasih HP Martinus. Foto kan. Geser, geser lagi ke kiri. Tuhan, panasnya. Kiri, kiri, kiri. Geser lagi kiri sedikit. Anak Lala. Oke. Ini sama kakak. Maju-maju, Mama Lona. Maju-maju sedikit, Mama Lona. Ya. Waktu kupasule lako nene' ambe' lan te lepongan tondok tu onoran patira sangka' sitarru'na. Jam. Oke, live lagi. Oke, baik. Oke, baik. Dan apa? Nanti lagi, mana lagi? Nanti sekalian dia sudah di, karena ini di sini boleh. Toh? Mana? Waduh, rambutku jatuh satu. Eh, deh, deh, lihat. Mama, eh. Kenapa? Kenapa, Bos? Mau ulang lagi tuh, ya? Ulang, ulang, ulang aja sini. Ah, ayo, ayo. Itu. Ayo. Eh, sudah nih. Ayo, ayo. Lona. Lona. Lara. Ini paling dulu deh. Bikin rapi. Ambil tengahnya dari extension lagi. Ya. Oke. Ya, siap. Maju-maju, Mama Lona. Oke, baik. Rapat-rapat lagi sedikit. Ya. Dua. Oke. Bilang lagi rambutnya jatuh satu. Dicek dulu. Tidak mi, rapi mi. Nanti bilang lagi foto keluarga. Nanti pulang biar foto keluarga, Le. Basir Sentani menyapa. Oke, terima kasih, bosku. Isa Marlina di mana ini? Di Sa'dan, Toraja Utara, bosku. Selamat bergabung. Terima kasih, pemirsa. Halo. Yang punya anjing besar. Iya, iya. Iya, iya. Sekolah, sekolah. Biasa ku bisa lo naik lah. Bapak naik. Bisa ke mana, mana sih? Oke lah. Wah, wah, wah. Weh, bahaya ini, Komandan, ini. Untuk persiapan nanti malam ini, Komandan. Anak muda sebentar malam. Iya, betul. Weh. Oke, Komandan. Mantap, Komandan. Dari pohon. Weh, langsung dari pohon ini. Tidak ada rekayasa. Iya, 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 iya. Betul. Oke, semangat. Iya. Apa berarti, Tante? Bonus, ah. Apa pun aku beli. Oke. Halo. Emi. Iya. Langsung share kawai, Tante. Oke, bye. Deh. Es lilin. Weh, ada tu bukunna mitananni, Tante. Iya. Wah, plastikna. Tidak, dia pergi ambil. Minna parade tu es, minna patata one. Apa ya? Es lilin. Apa yang mana tu majempol ko mita bengki deppa? Oh, nanti. Oke. Kamu kete disanga PKK baine? PKK gadis. Jangan, jangan nyasar. Bujang raka janda raka? Apa ya? Janda raka, janda raka, bujang raka? Janda raka. Cewek neraka, Pak. Janda 10 anak. Yang masih kecil. Oh, nasi diluri kusanga buda komi. Eh? Sulemo. Oke lah. Iya. Lomo kamu kita ma'bassi piring. Terima kasih. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Mangka nasang siakomi raka ma'foto te ibu-ibu cantik? Mangkamo pira. Bu, den tau putanana ini anak kode siara ka baling kulan to. Berarti tae' natandai balinna. Iyo, masih apa memang den bahasa-bahasa itu cilla ni. Bagus semua. Semua jangan ringki-ringki. Semua kasih dua baris ke sana. Di depan ini kan. Panggil semua teman-temannya. Semua, semua. Weh, semua, ulang, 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 semua. Kasih dua baris. Yang di depan duduk. Berdiri semua saja kalau cuma sedikit. Bendan nasang bang komi sidiri. Kadake. Iya. Oke. Kakangku Mama Tamin, nadaka' komi te ibu-ibu inde, nakua tambai pi domai ki ma'foto sola. Ina sina tu baine ballo. Nakamali tau buda. Male komi mai, Kaka. Kasih lebar, kasih lebar. Iyo, mintu' ibu-ibu PKK na palaku mali to ma'dokumentasi kumua inde asang komi na diabadikan te dokumentasi. Iyo. Jangan bertumpuk, jangan bertumpuk. Apa kan di papalai pira? Yo, kasih rapi mi dulu di situ, Pak. Kasih rapi, kasih rapi. Pamaleri, barisan bilang udah habis topo-topo, Pak. Pamaleri, sidandan ra komi, sidandan, sidandan, ya, bro, ya. Oke. Yang lain. Pemellongi, pemellongi, ya. Iyo, pemellongi. Melo mereka. Oke, melo. Ya. Jangan dong. Lihat ke sini. Lihat orang ganteng. Oke, baik. Oh, indo-indo, den nasang mumunena lan te pemirsa, misa meningkem baik ta mumunena. Den nasang mumunena. Den pa tae. Oh. Den pa. Mangkamo, ya. Jangan. Oke. Tam na di kan tes. Oke, siap. Satu, dua. Lepo toyong mo, mete. Jangan lepo lai. Satu, dua. Tambah to. Mau kami taupe. Ini tuh taupe. Oh. Dan ada kami taupe. Oh, apa batu merah? Ada ka batu merah, batu balok te, batu merah. Oh. Iyo, iyo. Tanda kata yang tidak. Oh, sudah. Masih mau kembali. Tidak mana kamu? Siapa sudah? Lambi' bang pakaian. Nah, lambi'. Pakaborok tanak le. Oh, ya. Foto dulu, foto. Oke, ayo, ayo. Sana. Di ruang tamu sudah kosong. Iya, betul. Sama, iya, sama itu dulu. Om, foto dulu. Ayo, ayo, di mana? Ayo, ayo. Eh, kecil-kecil nama tahu. Weh, Brian, jago. Eh? Kodong. Nggak ada tisu, Iyun. Mana tisu di tasku dah? Mau ambil tadi kah? Tidak. Ini. Eh, lagi makan apa? Eh, lagi makan apa? Fotonya di mana? Awas, kita mau bayar potong. Mau potong bini. Ayo, mau foto dulu. Ya. Pas ini. Sini. Ya, oke, baik. Sini apa yang foto kami? Semua anak cucu almarhum dan almarhumah, kalau bisa ambil dokumentasi dulu sebelum berganti busana atau seragam. Ya, abadikan setiap momen. Satu, dua, tiga. Oke, Bang. Kakandaku Bapak Kamaya, tolong. Ya. Panggil Mama, foto bersama dengan adik-adik satu kali, dan juga Om Papa William. Ayo, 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 yang lain. Ini Ungke, anu, mana temannya, anu? Kau di mana tuh yang satu? Mana temanmu? Nah, ganti kamu kostum. Kamaya, mana? Kamaya. Oh, di sana. Oke. Selamat makan. Silakan makan. Demo. Makan, makan. Oke, ya, makasih, Pak. Silakan. Oke, Om. Ya, mau mami, nggak tahu. Tidak. Itu lombok menekan namanya kolesterol. Pak Guru, kenapa tidak makan? Oh, sudah. Masih ada kah mau foto? Oke, mau kan pulang? Ayo, ayo. Oke, baik. Iya, sabar, sabar. Om. Buat siapa itu, Om? Polisi. Oke, mantap. Mana Lona? Mana? Oh, sudah tadi Lona. Itu siap punya fotografer. Sudah. Saya. Saya. Pakai plastik, rekam, Bang. Ini plastik ini kan dapat beli. Itu kincingnya sana. Ayo, ayo. Siapa-siapa kamu foto? Ini semua yang ini ada. Oh, Queen, Queen. Sini, di tengah-tengah sini. Mana, mana Lona, mana? Ayo, Lona sama sini. Mana Lona? Oh. Ayo, ayo, ayo. Sini tengah-tengah. Sini tengah-tengah. Kenapa lagi? Ini Queen sama Lona di pinggir. Eh, Kamaya di pinggir sama Queen. Ya, kasih di tengah, Adek. Oke. Oke, baik. Rapat-rapat, Nak. Kamaya, rapat-rapat, Nak. Iya. Eh, lepas dulu itu, anu, balon. Oke. Foto tada dulu ya, Om. Oe. Ini Kamaya. Lona. Kamelia. Rara. Queen. Oke, mantap. Oke. Oke, baik. Ya, sudah mi. Ayo, ayo, ayo. Kenapa lagi, bosku? Kenapa lagi, bosku? Ganti baju, cepat ko, ganti baju ko. Ayo, cepat ko, ya. Foto, Om, nah. Satu, cepat ko, satu. Iya, nanti kita beli lagi nanti. Ayo, ayo, sini, sini ki. Ya, disampaikan kepada seluruh anak ampo tomate, nah, berkumpul di Sumber Suara. Sebelum ganti baju, kita dokumentasi. Sekali lagi, disampaikan kepada seluruh anak ampo tomate, nah, berkumpul di Sumber Suara. Kita akan berfoto bersama sebelum ganti baju. Terima kasih. Dua, tiga. Oke, ke sini. Oke. Sudah mi, Om. Terima kasih, Om. Oke, terima kasih. Iya. Injo kune ungke. Ambe'ku Papa William sola Ampo, sirampun komi inde te suluk laki-laki sebelum ganti baju, yo. Nah, diabadikan dolo tu momen.